Mazina yanje bantazira je nitwa Niyonkuru Emmanuel, batazira Amaswingi Comedian, aka Muboyi Mukuru, Capitale Dog Tega from Ruvu, umwana wo mu bitoki kabisa. Yes, bakunzi ba Steve Lee TV, haha, no munsi ndabaramukije cyane gose, ndabipfuriza amahoro y'Imana bane nanyu aho muherereye hose. Mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye. Imbere ya kamera dufise ivyamamare bikomeye cyane gose, nayo kuri microphone ni Steve nkuko mubimenyereye cyane gose. Channel yoyo ni Steve Lee TV. Ataco turavuga canke turabandanya, banza ugire subscribe canke comment na share kugira ngo amakuru yose ushishikare kuyabona yo kuri Steve Lee TV. Rero imbere ya kamera ndabafitiye ivyamamare bibiri tutari tumenyereye kuri Steve Lee TV. Ndabaramukije cyane gose, duhereye ku muntu yambaye ikiranga Afrika mu izosi. Murakoze cyane. So ku mazina yanje bantazira je nitwa Niyonkuru Emmanuel, batazira Amaswingi Comedian, aka Muboyi Mukuru, Capitale Dog Tega from Ruvu, umwana wo mu bitoki kabisa. Umuboyi. Umuboyi mukuru, yaga yaga. Rero wewe uvuga ati akazi k'ikiboyi ndayoboye mu ntara ya Gitega, capitale politique. Yasha ndoyivo kabisa. Ndumva uriyemera cyane gose. Sana bro. Woshobora guteka ifiriti z'intozo z'imyumbati? Z'imyumbati? Eh. So oya. Kubera mu byo batwigishije ivyo ntivyarimo. Urumva batwigishije ko zica mu makoto, none imyumbati woyiteka mu makoto? Yo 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 yo, ndumva ni sawa. Mbe nk'uko umuntu aguhereje ubuyi akaguhereza n'umunyu, mbega byoza bisosa? Sha oya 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 kweri. Okay, Maswingi Comedian, je nari ndakunze kuri Maswingi Comedian. Okay, ku ruhande turabona uwundi mu oji cyangwa ibogari, haha, nawe turakuramukije kuri Murakoze televiziyo za cyane. Steve Lee TV. Woshobora kwidondora abakunzi ba Steve Lee TV? Bo murakoze cyane. Jewe nk'uko bisanzwe nitwa Nejas Ndochim, batazira Neji. Akazina banyita ni Nene Neji, nko kw'ishure nize ko banyita Nene. Okay, witwa Nene. Nuno munsi mbega uracyari umunyeshuri, Mr Nene? Oya, narahejeje kabisa. Okay, aho ni sawa ko wahejeje. Yego. None munsi twumvise umwe n'umukomedi, uwundi sinzi niki niki. Okay, naje Mbega uno munsi mwese muhuriye mu kintu kimwe cya komedi? Majambo make twese turi bamwe. Okay, aho ni sawa. Mwese ndumva tugomba tuganire ku kintu kijyanye na komedi. Sawa. Mbega uno munsi, Mr Maswing, uno munsi muriko mukorera komedi ku bijyanye n'iki, kuri yihe TV cyangwa kuri yihe channel? So twege aho turiko turakorera ni izina ry'iwanje nyene, Maswing Comedian. Ego, wandika Maswingi ugatandukanya ugaca ugira Comedian. So nta TV twe turiko turakorera ko, niryo nyene, Maswing Comedian, ego. Okay, none uno munsi muri management cyangwa ni mwebwe nyene mwipapa mukongera mukimama? So ikindi Gitega biragoye sana. So twe nta management dufise vraiment, ni ku gatwe kiwacu. Ego. Ego, urumva mukoranye mwese birakunda. Nta kidashoboka. Nta kidashoboka. Ego. Twe rero turifasha, ego. Gusa nyine ushaka kudufasha, karibu. Karibu, urahawe ikaze vraiment, mu muryango uruguruye. Okay. Yeah. None muri ibyo nyene byo kwifasha, ninde yumviriye ico ciyumvira aravuga ati reka dushireho channel tuyite Maswingi Comedian, hama duhurire hamwe tuze turategura dukore umuti dutwenze abanyagihugu, cyane cyane nkuko numvise uri umuboyi wa capitale de la politique, ukavuga ati jiye mu kiboyi ciwanje nanjye Neiji Nene mu mashuri nize ndabona umega Maswingi duhuje talent twoshobora gutwenza abanyagitega ndetse Uburundi bwose tukabusetsa. Mbega ninde yiyumviriye ico ciyumviro? So nk'akarorero umuntu yavyiyumviriye ni umutipe nyene bazi ku izina rya Maswingi Comedian, niwe yavyiyumviriye. Hamaze kuvyiyumvira baca bafatana n'undi mutipe yitwa Dive, nawe nyene yarasanzwe ari umuboyi ko niwe yamuforomye. Umva bamaze gufunda ikintu kimwe, twebwe tuca turabona ibintu byabo biratesa sana, naje nawe mugenzi wabo. Ndaheza amashure, twongera dufashanya buke buke, burya tuhava turatera imbere, turagwira, abantu benshi baraza. Nico gituma ubu kweri turakora. Okay, aho ni vyiza. Rero uno munsi novuga ati CEO wa Maswingi Comedian ni ubu tubona yambaye ikiranga Afrika wize. Kabisa. N'izina. Mr Maswingi, wubahwe cyane gose. Ndabona Murakoze. ufise talent yo kwegeranya ugwaruka nanone kugira ngo tubakuremwo ibiyayuramutwe cyangwa tubarinde ibintu vya hato na hato. Waravuze ati: "Reka ndabiyegereze, dushireho ikintu cyo kubafasha, tubakinishe comedy." Mbega Mr Maswingi, nihe ntambamyi uno munsi uriko urahura nayo guhura nabo oye bize, nawe wikorera ka kazi nyene watubwira? Mbega abo bafise amadiplome ntibagusuzugura bakavuga ati: "We tukumenyereye hariyo uriko urafatisha imbabura, rimwe na rimwe ugashya"? Mbega ntibagusuzugura? Bavyakira gute? So murakoze cyane. Jewe nubwo nzoba umubosi, wala nubwo nzoba umubosi, nkagura imodoka, nkaronka ikiboye, nzoguma nagikoze, kuko cankuye habi cyane gose. Nico gituma kugira n'ubu nzogikunda, nagikunde gushika no ku kanyuma. So je n'aba bize turahuza kandi cyane gose. Ego kabisa. Kandi tubikorana umutima mwiza. Yego. Kandi Yego. kabisa. Niko bimeze. Je ikiboyi rero nukuri je ndogikunda cyane gose, kandi nubu ndashagikunda vraiment. Ikiboye ni fresh. Okay, aho ni sawa. Mbega iyo ugiye gukina comedy usiga ibintu bidatunganye mu rugo, mbega barabishika bosi wawe umusiguriye akabitahura, canke cuvuga ati: "Jiye ndakwica"? N'umukomedisi. So jewe kweri ahubwo mabuja yubahwe, big up. Yego, vraiment yubahwe cyane gose, kubera ndabimusigurira akavyumva. Kandi yambwiye ati: "Wewe ukeneye kuja gukina comedy, wewe mbwira, hamugende kwikinira." Nico gituma rero n'ubu je ndamwubaha. Yego, vraiment, kandi aranyubahiriza nanje nkamwubahiririza. Aho ni sawa. Ego, tugaruke kwa Nene. Ego kabisa. Mbega nawe, à part yo gukina comedy, nakahe kandi kazi uriko urakora? So jewe akandi kazi nkora, mu majambo make ndakora ubuzi butandukanye. Okay, jewe n'ikiyede nagikoze kabisa, nakoze ikiyede. Okay, ubu naho ubundi buzi nkora ni kuvuga jewe ndafise ibintu ndandaza, imihwi, ibintu, amavoka, ibintu basi by'ivyamwa byose. Tubibariza kwa Nene. Niyo mpamvu mbona utagase cyane gose. Oya. Wehereza amayerema yose, amavitamine yose. Iye kabisa, akavoka ndagakunda. Nico gituma. None kuri Steve Lee TV nizereye mu mwanya tuva mu kiganiro duca tuba turaba tube turigira neza. Ntasona. Okay, Mr Maswingi, ndakubona uravuze ati mabuja wawe yubahwe. Mbega mu rugo ntihora ugasanga uriko uratunganya ka kazi nyene uriko ubikorana comedy, ugasanga yaguhaye uruhusha kubera abona yenda usanga uguma uri muri mood ya comedy? So jewe kweri na mabuja basi arayikunda. So arakunda ukungene ntwenza, nawe nyene mpora ndamutwenza. Iyo asanze ndi muri mood, mpora ndamutwenza agatwenga, akavuga ati: "Shawe nawe kweri urakwiriye comedy," ati kura wa comedy nyene. Yego, vraiment. Okay, nanje nuntwenze ndabe yuko ntwenga. Wewe ushaka ndakutwenza mu bijanye n'iki? Byose, je mbone numve nyene yuko n'abakunzi ba Steve Lee TV bumvise ati Steve uno munsi aratwenza ari kuri microphone. No. Oh. Mr Maswi. Yaga. Ndakumva ashi. None uno munsi, Mr Maswing, niyihe, reka sinumva ndokikubatsa, niyihe source canke avantage uriko urakura mu gukina comedy? So jewe avantage ariko ndabikuramo, uriko urakina umenyana basi n'abantu benshi cane gose. Ubu je vraiment ndaziranye n'abatari bake nyene basanzwe babikora. Nza ndahanuza nka wewe wubahwe. Ramuji ni yubahwe cane gose. So mwe ndabakunda sana, mwe mwubahwe vraiment. Nico gituma uriko urakina, iyo uriko urakina kenshi rero aba nibo nkunda kubibwira ati: "Uriko urakina ntubishiremo inzigo." Hari igihe usanga uri kurakira, ugasanga ubishebezemo ishavu, ugasanga ntibigenze neza. Uri kurakira, ugasanga uri kurakira mugabo wiyumvira ibindi hariya. Rero uri kurakina, urumva urikura mu bwenge bwose, ewana ukishira yuko umengo nta kibazo na kimwe ufise, ugasanga ibintu vyagenze neza. Yego. Urumva iyo niyo novuga ati avantage uri kurabikuramo. Yego, vraiment cyane gose. Mr Nene, mbega comédie uyifatanya gute no kudandaza vya vyamwa, aho ubona abana b'aba boss uno munsi mu gatondo baba bakeneye kuri breakfast baronke? Wifatanya gute? So ndarekipera umwanya nkantuka nka vendredi. Vendredi, mu majambo make, vendredi uwo mwanya vraiment ntishobora kuba ndi capable yuko noboneka ku kazi, ariko ndafise uwundi muntu acaba arabintunganiriza, aba boss bagaguma bitagatira. Okay, aho ni sawa. Ni iki ugaya kuri manager wawe? So jewe ahubwo manager ndamwemera, kuko iyi nakora ahubwo biratangajije. Mbere wowe kwiyumvira yuko yoba ari umuntu yize agafise na diplôme, vraiment jewe mbere birantangaza, kuko yise umuboyi mukuru, ahubwo hariho n'ubumenyi ahabwa n'aba boss ngira abizi. Kabisa. Okay, Mr Maswingi, urumva baragutera amashurwe. Ego. Nawe ni iki ugaya abakinyi bo muri Maswingi Comedian? So cinaje ndabagaya ko kubera turahuza, yego, bakaterera ivyiyumviro, naje nkabaha ivyiyumviro, tugafashanya, ugasanga ibintu vyagenze neza. Okay, aho ni sawa. N'akahe kantu wosaba abakunzi ba Maswingi Comedian cyangwa abakunzi ba Steve Lee TV? Jewe ico nosaba abakunzi ba Maswing Comedian ni uko bogira kuhaje atavyo gucika intege. Bora mw'iyi industry yacu uraja ngaho gakora gakora, ewana ugatagata mu minsi mikeyi, mu yindi minsi hari imbere ugasanga waraguye. Nta namwe akibona video yawe. Rero ico nobabwira ni ukugira kuhaje, dukore. Imbere ni heza vraiment. Tuvume tugenda buke buke bwacu, tuzoshika nubwo ari kure. Abakunzi nabo ba Steve Lee TV, ndabasaba bagende kugira subscribe. Nubwo ntazi kukivuga, mugabo ndagerageza. Subscribe ni Maswingi Comedian. Ya, kuri YouTube, kuri Facebook naho nyene turacisha ko nyene utuntu duke duke. Ugasanga ibintu vyagenze muzuri. Okay, aho ni sawa. Ego, Maswingi Comedian, twari twakwakiriye kuri TV ya Steve Lee TV. Mbega uno munsi hari ibibazo tudashoboye kuba twokubaza? Mbega iyo twagutumira uwundi munsi uzotwitaba, tugire vyinshi tuganire, tugire ikiganiro nk'ic'iminota, dufate nk'isaha 2 turiko turaganira ku buzima bwa Maswingi Comedian, utubwire ryari watanguye ikiboyi, ryari wiyise umuboyi mukuru, aho tubona nyene ari vyiza kandi n'abagenzi bawe bariko barabishima ingene ubikorana ubwenge n'ubwira, ni ryari? So jewe nta na kimwe, jewe umwanya wose jewe ndi ready. Jewe ukira kumpamagara, jewe ngo banaje. Aho ni sawa. Ego, Maswingi Comedian, nihe TV uno munsi canke channel canke timu uno munsi iriko irakuryohera mu ntara ya Gitega, ubona iriko irakora neza atawikumira, iki n'iki? Jewe iya mbere no nangura Steve Lee TV. Murakoze cyane. Steve Lee TV niyubakwe, niyubakwe cyane. Iyindi noshimira, Tera Imbere TV yaramuje. Nawe nyine yubahwe cyane gose. Ntibagiye nyene n'uwahoze ari manager, gusa n'ubu ni manager wo muri Ubugirigiri TV. Nubwo muri iyi minsi vyagoranye. Ni ya industry nyene bavuga ati ntivyoroshe. Ego, dusozera ikiganiro, nakahe kajambo wosaba abantu bamaze gutera imbere kugira ngo baze muri Maswi Comedian, ikintu ubona woba ubuze cyane gose wumva wosaba nyene nka sponsor? Jewe ikintu nosaba ku bijanye na timu yanje, ikintu nobasaba ni uko boza tugashira hamwe, twege batoyi bakatuzamura, kubera bo vraiment baramaze kwirenganira. Gusa nabo nyene barabe baze barasubiza amaso inyuma, baraba bakiri hasi babazamure. Ego, boba bakoze cyane gose. Okay, Mr Nene, nawe ni ikihe kintu wosaba management ya Maswi Comedian ubona bokongeramo, wari waratinye kuvuga imbere ya manager wawe ariko ukivuga imbere ya televiziyo ya Steve Lee TV? Ikintu novuga by'ukuri kuri aya makomedi yacu, ikintu bodufasha ni uko bodushigikira, bakadushigikira baravye ibikorwa byacu n'ingene turiko turakora, kuko bumva uwanka agakura abaga umutavu. Kugira badushigikire tugire natwe intambwe dushitseko nk'iyo n'abandi bashitseko. Okay, aho ni sawa. Tugaruke kuri CEO, tugenda turangiza ikiganiro. Ego, Mr Maswing, nuwuhe mukinyi akina comedy cyangwa akina filime mu ntara ya Gitega wifuza yuko yogaragara kuri channel za Maswing Comedian? So murakoze cyane. N'Igitega wa mbere yoba wewe. Uwa mbere yoba wewe kameme, uwa kabiri yoba Ramuji. Hariho n'abandi nyene yatari mari ziri Gitega. Sawa, aho umunsi umwe niwategura, je nzoza kubafatira, ndabafatire kamera, ngira ngo ndabishoboye. Nivyaba ngombwa nzokwinjizamwo ijwi, ndabibemereye. Hama turangiza ikiganiro cacu dushimira Maswingi, CEO wa Maswingi Comedian, dushimira na Nene Neiji. Kabisa. Aho na nyene ari umu OG, bimeze neza. Abakozi ba Steve TV twari twibagiye, ha nababwire aho adandariza, kumbure ejo nimwahaca muzogende mumushoreye amavoka n'imihwi n'ibindi. So karibu ahantu bita muri Yoba, kwidodani kuri Rape, ahantu bazi ku izina rya Mama Eve. Muca muhagarara mukadodora, ubwo nyene je mba ndigado kanca ndabahereza. Sawa. Mwibandanize mwitagatira. Sawa, Imana iguhezagire mu rudandazwa rwawe. Murakoze. Kumbure bishishikare kugenda neza. Tubamenyesha, ukeneye kwamamaza, publicité audio canke video, uca wakura kuri Steve TV, baca bagufasha ibintu bikagenda neza. Ukeneye amafoto ya dot, ya mariage, ama anniversaire, uca uhamagara kuri Steve TV kuri 69 889 130, bagaca babigufashamwo. Rero turabashimiye abatumire bacu, Imana ibahezagire cyane gose. Dusaba CEO wa Maswi Comedian asabe abakunzi ba Steve TV bagire subscribe kuri Maswi Comedian. Murakoze cyane. Nakuri jewe ikintu cya subscribe kiragoye cyane, mugabo munyihanganire, mujewe muzingirire vraiment kame basi nko kubasaba mugire subscribe, like, share n'amapartage menshi menshi, kubera ubu tugiye gukora cyane gose. Bijya byaraheze, bijya vya kera byaraheze, ubu tuje n'ibindi bishasha bishasha kandi bizananye inguvu. Tuzokubitana n'amakorabo menshi cyane gose. Mwe gusa nimwirambire, mwe muzokire kwisyoda gusa, ibisigaye bizokwizana, muzobibona. Yeah. Sawa, udushiramo ya ntwengo yawe, duce turangiza ikiganiro. No, ah, kiyorere. Mr Dede nawene aducishirizeko. Yeah. Bazondaba uko. Ego, murakoze cyane rwose bakunzi ba Steve TV mwese, turabashimiye ingene mudahengeshanya kwihangana iminota irenga 20 uri kuraraba ibikorwa byacu. Rero Imana ibahezagire, mugire aho muba n'ibyo mutunga, mugire ibyo mutanga n'ibyo musigarana. Ciao ciao.